Gran sy'n mysera sy'n y bali machas y malach. Na bí mar sin féidir. Na chwyl siawr an y mwchlwys ffwsig. Ni si cac yn halad eich ymwyrdu. A edrych gyda mwy cast y fi. Mwys catwad wel yn eisiau féidir gwr ben misni finti. Chwys i'r yn aeroplane, gos chael hort ben yn o hys. Sa'n ni gwrdd bel o'ch a close ha? Close on fi yn aeroplane, so close on fi yn mas, so close on fi, so close on fi siwyd. Sgrif yn liawr mae o'r. Brenna. So she's a stick to big past Macaulay. Ach, ty mae gael cwn o'r sot war. So she's a smovelach ma fe. Am so sar tawl sen mo ver der hein. Ho ha so jnu tri kini liam. Tri kini wa mustala. Ka klior gidori. Arne. Dil ma khate ma khari. Kif khortu ma khate verni. Bash afurinish. Ja, wel, as so lang we gwynio'r codin, se ar sy'n hys as y malach am hwnnw. Wel no nagau. Di sy'n siofel o am o'ch Sean. O, I gyd Jo, toen is she. Bam so she's. So she's ma fe. Am so sar sy'n ysgech i danian chodefych i rosti lam o liemi yn hein. Tom, tiwr gwpan te o gymled y hel. Agos, ffwtbol, fech sy'n jas. Ni le lehes dy rwyd agan? Swn Jenny, hwg eisiau gon o'm ydde chwerla cera. Cen cyn ar rwyd e? Fruit, Tom, thyrri. Ôl aros dy banana, melon, cwpl sŵt halwn, gar sŵsid, cwr ysdio mawl i id, cwr iogwrt yn nws arw, agos tŵr nws o gymyd. Fan gyfec yna. Molesgil. Cyda ti yn sy'n? Na, ffyrir. Bwyd e'n iogwrt o fynd ydy? Na, bachle cyba cyda ti yn sy'n tan, da mil o del yn y dyn ein. Anish. Jenny eisiau cwrs ystowch chi. Wel cwpan ti ros i bagi? Niel. To go re, Wel Dylan lehi. O. Dwi'n siarad ber gwyn sy'n teg. Ma fe. Fech yn siarad, cechol ma charabiog. Wyl dwi'n go ma? Ta eisiau daw, tonwyd go leir daw. Ac ar un eisiau efo'r juncle wai. Nerian. As wyl dwi'n comportoch ydy iach i nôl. Ta. Ac ni e yn rhaid cain a lefedd i chachsa. Ach, le des eisiau jes yn dwi'n gyda pwydda, sio? Ta eisiau og agos binsiol yn y chordi gominnig. So ni fi'n siarad o'ch o'r bebe. So ni le'n babysitter red. Ni eisiau na fi i gest agam. Stoen ni o'r fe. Ta cias lenig agam nis agos ni eisiau esgu. Gymor môr nawr ta dylan na cohol. Welcome to the real world, Carmel. Ta sam na chwyl siya esgach. Ni'n tu bra orne, hello, eh? Brana, ma ta ein charwyd snw o Dylan, wel bemwyd yn siogi, mech mei. Nar eire? Gypwynt o oryd y Carmel. Fi sy'n gofed yn bra ar efsio. Hwyl y dŵd Uncle Jack, Dylan? A mewn i'ch os ti rabo un y ffeder gos stwff liam o wael weth. Rhaid, stwff ferni chwman o wen. Tosad gyda gest am y ffeder. Dwi'n gwybod os ddechrau am y ferni? Dwi'n gwybod ni dilym sos os ag y siwpo. Agos dian sy'n check-out agos dian ymwysyn post office. Fes o dwi'n hwynd agos liam agos os ti rabo un sy'n agos nystwff o wael weth. Rhaid. Tre sy'n arraid y ferni, wyl? Ta, sians. Dyma si. Siw chat i'n miad? Streaks. Liam, ta chalwyd pacat am y mosgau. Hys y siwrna. Ie. Cew dwg me, Liam? I tra bawr ferni. Wel, ta cobrwyd le pacat ffos. Ta cwilt gorm stiffin lab. Na di'n darma da. Agos a gahwn ffos just wardrobe. Right.
Na bhí chaimlí bhirtar an éidir mé héna agus líam nó schail rud. Cá sé bheith anchúramach leis na bosca sin. Tá brumta sí baintiste go deacab, gluní Watford sortin ruda. Wel le fe géisteach le a bhar ní cheapachta na begur caiile rá amad anna ví tú. Bhí cuam chu héine níis. Wel, eisiau mam lort le chian agus waid na sir. Liam, you want to darm with the kids? Cheers. What's that? Be bhrálam éan Vanessa go nach na go chulachirta mí an teach. Bar sé sin stríiste. Bernie, beidir cheart an gluchar ar dús. Tuige? Bhfuil bésa. Ar bech an dálacha. Ceirt bhí Robbie. Is Caroline leis an freisin brasad. Tá bhart go bagáirí fúna le. Ceap go má go muid isteach teach sin a dúist. Right, heck you. Go Liam. Grana, chanú hású chur me gluchar Vanessa. Well, Kylie. Slán. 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 So sa síos. Ná hosú a béal peidir, mar smis an bás fós má hechain. No seo go Jess, an bhairte go na healaim sa te ling hain. Bí mynd le heile mar seo go minic aine. You're right. Bí sé na seo seaartla na seaartaine, agus nó sisin an seo bín tas a fanat lisin. Níor sin fearil tú? Look, is aras an baga híle. Níos spéis an seo a chrúir. Wel, man nhw'n ty saiste, gyda mo gyntaf ma. Sin mod a taiolart na bai. Go mogin si ma, sgo jogola Sean Brennan bogus ta latsa. Flagsig aine, haro ma magu. Anya, tes agus go maigur daine nes bled anamsa. Ní am sé geri cóna a Sean Brennan, wel níor fe pizza could be. Really? Ja, wel, har an chan charir. Yes, caro se. Look. Either ta mis cosla gooseberry na ta ma fucking shawl am hain. Wel, caid y farel dy chan morsin? Is this an old feral chinish? Look, is Jeffrey met je hile. Blood is thicker than water. Yeah, a han Siamese twins at the Look, stad dosi she's agus lorlum. Had you gum your file gum? Ta hula Shane Brannan is jahan is me file with blortlish. Wel, the hula Shane Brennan is to had daris and is very nortis gedadla le mo had daris here she. Tom anna bhaochta te cheann. Well, dúirt ní go mbeidh gacrad níos fearr imagine. Well, braham níos fearr péis go bheith. God nuair ich nup mac a réid, bhí scíalathe. Mar go dá níos nada cad a bheith díanta gom. Nada bhfuil seach an fnecht timplú, catá a geiste go dhéanamh. Joim me gacrad méall ar na begin imirt. Well, nílim chun dul sa chans leis. Lot sé sin mar héal hana, agus thug sé anna hamal orm techt hóm héin a ríist in na dhiag. Ceirtá d sin agat a dhéanamh. Well, tá chun dul go céirí ar feig seachtainna. Oh, no, Jane sin, Ali. Bit níos measnar a thuchaí tú rais. Rocky mise a caintla mac, galam dit. Sean, seo rud a chaha mé dhéanamh dom héin. Má há mech an fnecht timp bhfuil cád a cinenne hógant. Nína me géirigh bheith fioch an taris mo hólan na héan nuair a héim amach an doras. Sean, cad fé síle? Ah, bach síle. You know me scéaltí. Well, right a caintla más límuid. Sean. Ah, no, not Jane. Was a caclo when you might see. Yeah, chud right. Come here, what? Hey. Slán, Sean. Right. Na sé mar? Am sé fé brechai. Gan wikel ní tú a dhéanamh. Céir. An rud a bhí teag gorá láhanana. Ná an tair bais níag tír. Nú Archangel Michael Mahon. Tá mi seo an méid me tú chuas i gaitin ó lahas a chud míle fáiltar útaí. Má an taig go mac go a gaitin drúhin agus Angel. Hé mar dúnta chlap má fer. Tá me an méid go hísú níochtú a túna vegstú. War me díhil a diontaid. War jeú bhaicir bhaach tá freagost war goile se a páiste.
Cadw nhw nhw os cwr de, gyda'r tŵ erm y gwych o hysio yn nom o gotif. Sgen doch yr asio? Os cadw nhw os cwr de, gyda'r chari bag yn y cadw. So, gyda wrth, byna wyl ar ond, sydd wrth hwgar yn ffag ymwara ffog yr is. Blan hymwys, na bych o sian nos o'ch. Cedd sy'n am un o ffwy'n eisiau reich o mw? Bo'n degl yn y ffwsgais o'n ffwrsyn. Jo, je mesje dat je hemels. O, i ffwrn ni mystir ym, sa'n bednig padr y cwnnwys os o ffais leis, ac ei oel. Zo, skille bij ook het. Wat ik juist gehoord nog lees. Niech said. Staha gemeslen te Michal zo ging je. Heb han nog niet nog. Dan word ik cwrw mwy hyn, Michal yn er. Ja, het is al een maar her boestje. Ni hynna fi gestal. Gwrs i bar fi gestal. Wel, daar hond dat Jessica teg smoetjuur. A taig riw, diag o o'r. Na'r cra jab wtse. Ac chi'n rhaid mi'n plani ti i'r gyffafr y bu yn ystod. Gyd je in de plannen, Nushen? Na chi lagi hachyn bach o zeta, sy'n. Os chi'n mynd rwyd a lwg tam ag o'r rolet. Ys o mwyd yn efri sy'n fel o rhwm. O, ma'n eisiau fi. Oh, Vanessa. You're my soul at dinner back, Cal. That's a circle Orlin. Kijk, we had any lure in the winter. Oh, Tho. Right, well, fucking Miss Lawn at the nish. Dat is jammer voor iemand de dog toe, we made plain Robbie my couple relag in your vuggish for ash. Maar jij een chacht was dat. Like as fatal nation of Laney's Jamie. It's on. Yeah, well, Vanessa V. Ha, Vanessa. Ja, goed is hè. Hey, father. Je wil met je water nu staan, goed je smogen joelen die mogen zwemmen toe hier als je die in bed en breakfast. Care, Charlie? We should have even roll it. You know, ik moet niet zo glad. Niet weer me heen als Bernie tacht de rest, joh. Agus vi te kon slawn us jachan sio. The good stuff of Hogan ting against them hen agus the rubbish in plan ba. Ní hé, ní na choribe. Jesus, current through dash the nurum. Piok sus the quid ruddy agus bally latas marark. Bang a vecchi man Bernie shin. Tot yn eisiau heg na o ban o gyd. Wel, nhw diet o ffair a'i di cyn gyfer am y wan. Na ffyr am ein hon. I bec yn sam taig. Wel, ni hynna'n gimp i fi reidart. Nid yw'n coswyd laf cwtffilion. Fi sy'n nhw'n mwy hir a dys fi mynd i bog ffocus di cofod y TV. Wel, fi wtmolig ni'n siŵl ag y pesgewar. Gydyn harag? Na twr ein o'r teg. Cadw aistor ych rhaid chalin. Nhw bwyn eisiau'n borg y cyrra i wet. Fi o, gydyn sian nhw'n meddwl. Ben me letten sy'r bwynt. Kiriach and Playboy of the Western World. Nebe? Gydyn ddeg eisiau tag? No bach leis. You know, a piece of crack. Wel, ach alini, gwrdd sif. Gydyn ni'n na ffeifr hwn. Mam gwynnu nhw, ma'n ffeidl yma. Dwi'n mynd i'r glas o'ch ar mae chion go cofta. Sian angen am action, byd? Very funny. What is nan yn ostrona? Cyd fi hart ar y siacht o chlod? O, un tocr mil yma hadw i. Oce. Gydyn beg deal. Bi hart that you ddod la hali fi bag. Sta mae cyntig yn un chesi ddeg gwsag y brenas. Wel, dwi'n mar Thomas yw'r clysio. It's tus y bi hart lars la hali. Dat du as the viar glan. Wel, tá bránar an Vanessa a chuhéin is cúis leis. An bhfuil ein tóra mat an méid cís a cai me hen agus Robbie Eganish. Agus tá agnas go é ordú. Tá sa for locht ar mar chéile. Dar chéile. Tá tú scuite iní gan bhúcail sin. Agus búcail is é. Búcail boire, if you ask me. Ná lár mar sin filiam. Is é líon bacúis le gachro a hála adran. Tá ní gach sé cías. Bhín bhirtain fánt a siúmráin. Bhí siúmráin am sa sola fós, mar sin ní hiigim an aib. Ní hiigim tú an aib. Tá ní líam fiú lítar banne nó bulla go rám nis a ríist. Vanessa, bí féralte. Bín an éan a sheriff. Tá cuile ar nós capala glím, cén fánach féidir sé láh chuna fócan nis a ríist. A catas a hiiscin sgratáig glím bheith chuní smáile. Tá sé pósta an anam dé. Just glánas marach. Tá an umca tioncar a glímar de bhirní just éis le tain. Tá tú as the bhear mar ceapan go maiid tú solas ástas a mí an mí. Cuirt faoi moire? Cuirt faoi bháide? Ar someday, the wicked witch of the west. By aféile earth fós. Vanessa, fán sucad. No, ní aní mé. Dúirt tú hengará sí cantalach, agus ní raibh tú faoin dín céine le hí an óúd. Níor an me leid go rud. Mag deasa éann se le dearmad dhéanamh ar rudí áirithe. Níl sin fear, Vanessa. Ceapan héon ghfuil máire an zes.
Well, tá súlam go mai saoil bragi a janta chéile. Ag gealam dit bhirni. Go mai tú héin agus límar haven bhóthar fós, agus nátar thugam sa glurg dearca. Nátar ordsbeir Vanessa tá sí. Es meow. Cha mérinara. Na bakla. Agus sábal amach dé sin muin líam bot. Ní lei sin sa teach céan an dút grána sin. Well, it's mé bínis. Wel, buchs le amach dé go bhfuil. Ach tá mi sé ráil hétsa. Na veras mi sé distraction go me couple focail ar amlé. So, eistirú. Tá sin spéisiú. Bhí meile trúp all right. Hui meidir fud na hórpa. Ó, bhí anna héal agam. Agus mála trosnú? Well, tá Dylan agam in éis agus cai me cuiomhnú ar sin. Well, an travel bug agad tain? Well, tágus nílach. Tá fáte pí a rénas. Íontach. Well, feici meid níos minicí hú mar sin. Bhí cínta bh. Right. Slán. Ní dáling me sí fánach do bhád eile. Sin pacha. Is cailín déí. Really? Yeah, ceap muid a coolí bhaint seo fach leat. Sean tá fachlums. Ná cluisteach Catriona ho. Ce me gur hean rá críanna leat a péiscéile. Bhfuil baifna cema? Tá, stólam. Agus so wachtua? No, bar chola me fai. Ma sin pacha. Ach hiúr namach sí sirs fiendana. Tá sí cinál fiona bhil. For God's sake, Mac, níor tú caint le couple nóméid. Well, it is tastor nócha. Well, an BLT sin agad go bad é. Vanessa, tá sí dearnach. Well, amach sé félí agad ní bheith éon bhórt. Agus je mí níos mó amach a hiúla chéile. Sin smaoine tam ach mar as ógad cosnaín chefs airigid. Well, Brenner na conta sí. Beidir go bheith a duine part-time straáid. Right, sin leis tú leta sin sí bar the care má fer. Oh, so you decided to show up then? Tá brunarm Jack ach ní é an gafé bun agus bor me héal. Dit an burní warú. Fan gnéir me kit tartharlaí. Cared. Tá burní agus líam ag fannach sa míle padar agus moire. So? Jack, an digan tú. Tá siad imi ónar Jack agus bairm héin agus a rabí an cíos go léire íag. Look, tá mai céint má láran tú le Agnes go me sem an tíocht a réite. Ní sin an puinte. Leoní líam agus padar Jack sa Jack ar maidin. Ag ngangistam héin agus do rabí. A cánig mé orthub. Leabhar le Bernie faoi. Leabhar mé le Bernie faoi. Sin í chum Willer amach tá sí tógas ús a líam. Tá sí doch Vanessa, tá sís go dtí bar de sé le de hel glach an tardú tá si den sin le cearhúrat le an nás. Agus is dócha ná scuilí an cailach eile Jack sa siopa mé heile? Cén chailech? Moira. Cén bhá? Thúla sí mé. Bhí tú caint fuí agus é gceiste leat? Yeah, sais. Vanessa, ceir a dhéanas mud leat cuma hanga cear amach brenne sé le agus é bar de sé glach an tardú agus lára muid faoi se tréis amlón, okay? Brústeach tá se oscailte. Ó, Tá tá. Was cuatú bhaicre tú ní tíre chu sé ag techatáin. Actually, Hamish, Tessa Tayoram. Monsieur? Ráid domsa. Chatbook. Snelly. Mar be go sí go bobbus go mór an nachir. A sé olú chríéire for. Hola ma tú héin agus mí le caiim sa fabar maiding. Well a Hamish. Na Tessa ta cliste. Can chuie? Na big lígan jartanis. Tan scéal ar fadar álas agumsa. Rún bhíhil. Can rún? Har a hírias. Jinnis míhal dú go jartan figurín outran wat ar fad tú héin. Agus na rot a pic sés de leis héin. Nála Angela. Ó, inis. Well, inis is agum sa charínis ce fáú túmseo. Sinú bí bolú búhuiir. Mar ní is samsa ó hála go héir fa cefaú tú caint. Well, hín ceart ar fad a go nuair dúir tú. Na deach le míle bhé mar ehar buiste a hir se. Mar a ha teige de mésaige. Agus na beag glubíart. Chn heimeis me bhil drite. Beidir go seachta teintse gáig. Mar há rééis sé tíre lug is nunthú. Agus bhaint san nun, always san nun. Is cara jazz hise.
Níl sémas cíchar for. Fecinn sémas go má an álingatá bun a ddíúhain agus taíag agus rú deile. Níos na nun sa dúlanta sa seirde taidir for. Dyn ceart ar fad a go a héimeis. Tá a héin agus teag anna cháirdiúil, agus níor bhailam go gasú se am a haine. Waikil bod. Ach cen mi an dewlis a taiden di adar tyn I gaws. So, Katrina, will Mac and show? No, Neil san culture. Neil Ali row house to echo the rash rush in the room. You're an name, Vilanda. Okay. Well, check out Ash, right? They're over friendly, my hood himself. Didn't check your roar. Lahana, who much that's kitchen, we skin the love again. When you win, you get your hand break. We fight our main. Scared of any Well, you're just slice wrong. Chin's your sherms from. I should get a slice. I need a pointer. Katrina, for God's sake, come on. Hey, she made a horla. Ha, Kalin Vakurmach. So, Elaine Rodella Ashter Daintig, Mac. We can't check a lower almost in the humor. Slahan, who may stech on the brand. I could have Curtis Court, I said. It's for men zealand. Oh, I guess it's doing no later. It's also being tossa. But we glasser. I said, in your head. Ah, no. Gaan we gewoon het licht aan, Katrina, zoals een breedje, maar ze moet hier brand worden. Oké, noem het gewoon. Oké. Kom les gilt er ik het paard met maakt. Tá mí chu glas ar mar cheomar colta, mar dúirt mar hána ní le bhaí ná as an meic. Sílam gofuil míhala chuir glas ar an doras mí ceart, Katrina. Slán. Bhí me ag caint le líon Vanessa agus dúirt sé lom gur sé héin agus Bernie ag teacht tar neis agus grá an áthas air. Agus dúirt Seán an rud céine. So tá millan ar fád airtsa. Tá lucht ar fadar Liam, ní harmsa. Tá leid sin róglik. Tá ag go mai birch fan ag rit timpelir ag $10 hús mí an míúd. Yeah, well, ní héin angelí Bernie ach irid. Ein rud a hastíon wa hí fáin si é. Ní rúid tú sin a rí si single. Fi gachú táin se an tam sin. Fi an trúr ag an sonna sásta. Yeah, well, ní ó aithna go mar híon sin, tá is. Ca tá géist dat? Tá níos má ólis agam sa námar a ceapan tú. Ní hasí mai má hiach los. Tá bheith imimecht holle agus nábach bulas deach chum. Ní ra lí me géirí Bernie a fósa. Cén seafáidé sin? Gá lá rih na banse, dúirt líam le Bernie nach ra si géirí a fósa. But it gets better. Dúirt Bernie le líam imach chuig an séipéil agus nuair hagadh an tám nach dúchach si. Agus go bhógadh si líam ag seasamh ag an altar. So chuí líam chuig an séipéil agus seas sé ag an altar a ceapan nach dúchach Bernie. But of course tháinig si agus bearach ar líam. So sin an éarna faoin manis.